Hey. I call Gondwe. Rakhanata. Urwayini la Gondwe. Anchumu. Hanchumu urwele. Anchumu leswi ni nga rhwala laha swi mi lavi. Tshama kwala. Esi mafoshi makaka se fa fesit. Ash mafokala makachoko kale khoshe bateteto. Ale khoshe bakatoko fashete tata. Ash mafasha kokoteteto. Boya. Gondwe. Hello. Ingoshwela wenzani la? Anchumu na mutasuma sungatsara ku disco. Hey wena, wativa loko vulavula disco Gondwe. Ma tiva disco. Yo, Disco. Yo, tiva disco. Mi tivela ku disco ndavesi. Ikule wativa disco Gondwe. Ivuyimbeleri bya khale leswi taku la Gondwe I vatukulu va disco. Oh, vatukulu va disco leswi. Yeah. Ma swi kota ku yi cina disco. Cina ni vona. Ay. Ay, disco le. Hele disco. Aye, disco. Oh, sena kubona Gondwe. Hey, nakana. Au. Gondwe. Oh, ay Peppa. O Peppa. Lava I vatlangi wa mina hi mina. Ntlangu wa ndhuma swinene. Sopi yo sungula eAfrika-Dzonga ka radio. Mayiranda sopi leyi na. Sopi leyi na 4,000 episodes. Yi peleni mavoko. Mina hi mina. Laha hi tile ku ta tivisa xiyimbeleri xa ndhuma xa ntlangu xa ncino wa disco. Lava phikizanaka hi lava landzelaka. XMA 17 Best Xitsonga Disco and Dance Song. Uphikizana lava landzelaka Khulbina Xisomisani, Danki Vakokwani yan'wana, Daniel Brothers, Rirhandzu ra Mali, Majombani, Joni, Sergeant Dikitani, Sweet Jawena, General Muska, Raduma Tiko. Kanalona na FM Xitsonga Music Awards. Bunanga I vutomi. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. #XMA 17. Gondwe. Hello, Gondwe. Hey. Hey, mina ndyondza. Ani nga hlaya wena nga dyondza Gondwe ku muwini I mani. Gondwe. Muwini u ta kuma trophy na 12,000 rands. Best Xitsonga Dance Song 2022 Iya aka. Daniel Brothers, Rirhandzu ra mina. Daniel Brothers. Ai tisa tema teka na kate. Mitsiketeni mena sati wa mino. Minge hikoti mena dali katago. Mitsiketeni na shituta shamino. Muni bangela na mabibi ya mbilu she. Rirhandzu risoka mbilwini. Sitwana. Rirhandzu risoka mbilwini. Sitwana. Sakupiritela. Asiyimenyano.
he na mafundzi yo tala n'wana bava va kumenta fisa sweswi ni rindza va bamkapa va tinantswa Pitori va kumenta alright ngowa hi khensa swinene Munghana Lonene FM hi khensa Xikwembu hi khensa tifensi ta hina hi mi rhandza swinene danki avuya